Kuv siv cov khoom no ua kua txob qhaub poob qhaub piaj na, ces kuv siv taub roj no. Ces lub taub luaj no xwb, roj hov twg los tau tab sis yog kuv siv hov nws no luaj li no. Ces cov kua txob yog cov no na, ob poom no, ib poom yog cov no, ces ib poom yog hwj no. Ces poom no ib nrab ntau, nyob ntawm yus ua ntau ua tsawg xwb. Ces pob kua txob no ib nrab, ces pob luv li no ib pob. Koj nyiam dab tsi, koj nyiam rau peb vaj, koj nyiam rau dab tsi tau, tab sis kuv xav tias kuv xav rau pob no. Ces muab kib, ces muab tsib lub qij na, ok, kuv tsis muab qij tso no. Ces muab coj los cov qij kib kom daj daj ces mam muab cov no tso rau xwb. Ces kib no ces laib zoo zoo na, ces no mam muab qhov cub tua xwb. Txhua txhua tus yeej txawj ua noj yom, tam sim no peb cov niam tsev mas tib co keej keej xwb os. Es peb yeej ua tsaug rau cov es lawv txawj txawj ua noj na, es lawv los qhia qhia peb na yom, es peb thiaj txawj txawj muaj tswv yim ua noj thiab. Es cov no ces yus ua yus noj xwb tab sis koj ua tag no yus noj tsis tag li na, ces yog yus muaj phooj ywg ces muab pub rau lawv nrog yus noj thiab. Rau qhov yog yus tsis yog ib tug neeg ua lag luam ua muag na no ces yus noj tsis tag os. Ces yog hais tias yus ho mus yuav tom tab laj ces tej thaum yus yuav laib tej tug tswv yus ho tsis tshua nyiam nws qhov ingredient thiab na yom, ces yus ua yus thiab xwb yog yus muaj sij hawm. Es lam muab thaij thaij li no, es ua ib qho kom yus nco cia xwb os. Ces thaum kuv ua tau ces zoo li no lawm na, zoo li no lawm os. Ces nws twb cia li noj laib lawm xwb na, ok. Ces ua tsawg tsawg li kuv ua ntawd xwb los twb tau lub yias no. Lub yias no nws tsis yog cov yias loj loj tab sis nws yog cov yias rau yus ib family noj na yom, ces yeej ntau tsawv lawm thiab os, yeej ntau tsawv. Yog yus yuav noj xwb ces yus yeej noj tsis tag na, yog yus yog cov family yus muaj muaj qhua na, no ces koj ua li no ces yeej tab tom ok, tab sis yus yog cov family me me, yus tej me nyuam ib ob leeg peb plaub leeg xwb ces koj ua li no ces koj yeej noj tsis tag li os. Ces yog yus muaj yus cov phooj ywg no hlub hlub yus no mas yom, ces yus ho tau hlub lawv pauj thiab, es yus ua li no tau no ces yus muab qee pub lawv noj thiab. Cov phooj ywg, tej kev ua noj ua haus no ces tej qho niag ua dog ua dig no xwb los yog yus tsis ua tiag ces yus yeej ua tsis laib noj li yom. Ib xyoos ib xyoos yus yeej ua tsis laib na. Tab sis no kuv no ces kuv xav xyaum tab sis kuv niag lev lev zis. Ib xyoos no ces kuv tsuas ua ib zaug, ob peb xyoos ua ib zaug xwb os. Ces yus xav tias yuav kom yus txawj no xwb, yus kuj yog ib tug neeg yus kuj tsis muaj peev xwm los ua tej no muag na yom, yus ntshai ntshai tsam yus ua tau es tsis zoo es neeg tsis nyiam na yom, ces neeg ho cem yus lauj no ces yus yog cov niag neeg no txaj txaj muag thiab tsam yus ua tau tsis zoo ces neeg ho thuam yus lauj no ces tej zaum yus xav tias yus ua laib neeg yeej nyiam tab sis mas cov khoom neeg yeej nyiam tab sis yus muaj qhov ntshai ntshai na ces yus tsis xav ua qhov ntawd xwb. Tab sis li cas los yog nej cov txawj txawj los nej tau qhia peb cov tsis txawj thiab na, no peb thiaj muaj tswv yim ua thiab. Ua li ntawd os, lam muab thaij thaij ua dog ua dig li no kom pom tias kuv cov khoom kuv ua yog li cas, ua tau los ho zoo li cas li no ces twb cia li noj xwb yom. Ces ua li ntawd qab kawg li na.